بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali, manga Bangsamoro sa embala-bala, pagangata atawa ka pagilay sa kanu nia muhadara tanu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa mapia, madakel sa dunia akhirat. Saguna nia manga pagali ku manga Bangsamoro na ya tanu embitialan na isa a kadtalu. Nia ba a kadtalu na maitu bun a aden bun hadis nin, ya maitu kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia nia makapantag sa kanu pedtalun a kapagilmu. Batian tanu i topic a nia muna atawa ka maudu a nia, ya maitu na tig nin a كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامس فتهلك. Ya mana nantu na aden ka atawa ka baluy ka su ginawa nengka sa mumbal ka a ulama atawa ka alim, egkataw. Atawa ka dikena mumbal ka a alim, ulama, na aden ka su ginawa nengka sa mangagi ka. Mangagi ka. U di ka man mangagi, أو مستمعا, na pakikineg ka. Na u di ka man pakikineg na أو محبا, na malilini ka sa kapakikineg, malilini ka sa kapangagi endu malilini ka sa ulama. ولا تكن الخامس, di ka pagadena su ginawa nengka sa mumbal ka a ikalima. Ya ntu ikalima antu na di pan, di nin baluyin su ginawa nin sa egkataw, maulama, na di pan mangagi, na di pan makikineg, na di pan malini sa kanu kaulama, udi na su kapangagi, udi su kapakikineg. Na nantu ba i ikalima, na amengka ntu ba i enggulan nengka, ikalima ba antu a ya nin mana na dakel sa pedtalun antu a magulama ka, na di ka pan mangagi, di ka pan makikineg, na di ka pan malini, فتهلك, na mabinasa ka. Mabinasa ka. Na nia ba i topic tanu nia atawa ka pembitialan tanu nia atawa ka usayan tanu nia a bitiala. Na paganay lun, na batian tanu i isa nia a hadis, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin a عن أبي، atawa ka عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اغد عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامس فتهلك. Pidtalu ni Abdurrahman a nia, wata ni Abi Bakra, a nakabpun kani ama nin, ya nin antu pidtalu na nakineg ku tig nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kadtalu nu Nabi Muhammad, tig i Abdurrahman a nia. Ya kun pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin katimbelan na pangagi ka atawa ka ganat ka, اغد انطلق. Ganat ka, ka pagatulu ka i panun i kaumbal nengka a maaden ka a ulama. Egkataw ka, maalim ka. أو متعلما atawa ka pangagi ka, أو مستمعا atawa ka pakikineg ka, أو محبا atawa ka malini ka sa langun antu ba a kalebekan antu a nangalabit antu, di ka pagadena su ginawa nengka sa lu ka sa kanu ikalima. Ya ba antu ikalima, na da lu sekanin sa kanu pedtalun antu kapagulama, na da pan sekanin su pedtalun a kapangagi, maitu bun i kapakikineg. Endu di pan malini santu ba, na entu ba i ikalima, na ya manggula nu entu ba a taw فتهلك, na mabinasa. Ikadua nia a kadtalu, a dikena bun hadis, ugaid na pakadsuportan nin entu ba i kadtalu, na isa kanu kadtalu nu manga sahabat, si Abu Darda radhiyallahu anh, maya bun ba i kalagidan nin, tig i Abu Darda, كن عالما, aden ka su ginawa nengka sa mumbal ka a ulama, أو متعلما, atawa ka pangagi, أو محبا, atawa ka malilini sa entu ba i pedtalun antu a kaulama, kapangagi, أو متبعا, atawa ka munut ka. Uway, munut ka. ولا تكن الخامس, endu di ka pembaluya su ginawa nengka sa ikalima. Ya ikalima antu na di mangagi, na di manembaluy ulama, na di pan malini sa kanu pedtalun antu ba i kapangagi antu, kapagulama antu, na di pan munut. Ka upama mangumba sekanin na atulan, mangumba sekanin na atulan. Na entu ba i pedtalun antu ikalima, fatahlak, na mabinasa ka. Na, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia su usayan nin, ya sia pagan-paganay na nia ba, na iganat sa paganay antu hadis antu, na endu nia kadtalu ni Abu Darda nia, na wasiatan nia a masla a wasiatan sa kanu manusia, magidsan i babay mama, sa ya nin nadalem i nia a wasiatan na maitu ba sa nakineg tanu antu kagina su kapangagi, su kapagilmu, na nia ba i sabap a kapegkakua sa kanu pedtalun a kapulu. Ya pedtalun antu a kapulu, na upama gkapia su langun nu enggigisa kanu taw sia sa kanu kasimba nin sa Allahu Ta'ala, sia kanu kapaguyag-uyag nin, sia sa kanu langun nu enggigisa, sa magidsan pan i sia sa dunia nia, langun a pagapasen sia sa dunia nia a mapia, na ya pagan-paganay na su katidtu nu kapagagama nin, na sabap kanu kagkataw, sabap kanu kasabut i kakua nu taw sa ya nin mana na makabida sa kanu taw a da pinangagian nin. Wal ajil, endu su akhirat. Na nia ba kapagilmu ba nia. Ka ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Mujadalah. Ba'da a'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipebpulu nu Allahu Ta'ala su manga taw antu a pamaginugut sa Allahu Ta'ala, endu su manga taw antu a aden manga ilmu nin. Kagina entu ba, amaingka matimu su kapalitiaya sa Allahu Ta'ala, su kapagagama sa Allahu Ta'ala, na maitu bun su kagkataw, na namba i manga taw anan a ipulu nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya sia pagan-paganay sa bitiala nia su kapagilmu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba i kapagabanti atawa ka kaisa u taw sa kanu galebekan. Sa magidsan bun i pidsakatawan, atawa ka maginged, atawa ka gubirnu, na apia ngin pan, na amaingka magilmu, na makabida. Na nia, na kena mata tanu, endu katawan tanu, kaamad tanu i langun-langun a taw a namikal sa kinapangagi, namikal sa kapagilmu, magidsan bun i apia ngin a ilmu, ugaid a langun na ilmu sia. Ya pagan-paganay, amaingka ya bitiala nin, kinawagib bun na su ilmu sia sa ka-Islami. Ugaid a tamu pan kambitiala nin ilmu na lu bagamanat, taman kanu manga ilmu pan a dikena inisapal a kitab i kakua lun, na ketanu su taw a apia sia bu sa uyag-uyag sia sa dunia nia, na maitu bun na makabida. Uway, upama ka kanggula i aden antu a kalet, na pakapedu bu, ka ya bun majority, ya bun aghlabiyah, tig a basa Arab, tamu pan kataw ka aden ilmu nin, ya mana mabagel i pinangagian nin, na amaingka magidsan bun i sia embitiala sa kapagagama, udi na sia sa kapandunia, na ketanu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Sabap lu, na tembu antu upama na inisugu nin sa kanu nia ba a hadis, i baluyin nu taw su ginawa nin sa manga ulama. Ya pedtalun nia kapagulama na dikena pan ya nin mana i maka-graduate ka pan sa university sa makadiploma ka pan. Ugaid na napagitung ka den i ukit a panun antu i kagkataw nengka. Ka ya bida sa saguna ba nia a timpu. Na maitu bun, amaingka sia sa kanu apia ngin a galebekan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Sa di ta pan embitialan maya sia sa uyag-uyag u taw, kapag sia sa galebekan, sia sa ukit a kandakwa. Na amaingka su taw ka mabagel i kinapangagi nin, mabagel i ilmu nin, maitu bun sia sa kanjihad, kapaninindeg, maitu bun sia sa kanu salakaw pan, na nan bun ba i makaabanti anan, nan bun ba i upama na apia kapasangan, na makabida bun, sabap kanu kinasabut nin, sabap kanu ilmu nin. Na inu ka pesegen tanu bun a entu ba su pedtalun antu a kapagilmu, atawa ka uway, upama na kambaluy nu taw sa upama na aliman, ya, atawa ka maulama sekanin. Sia manem sa kanu kapangagi. Ka aden antu a su taw na da makasampay, da maaden sa nombal i ginawa nin, kagina aden antu da iukul u Allahu Ta'ala sa lekanin, na kagaga sekanin sa upama na pangkatan na ulama, ya. Ugaid a ya nin man pinggalebek ka pangagi-pangagi mambu. Uway. Na ngin i manggula nin, amaingka maitu ba mambu i galebek nin, su kapangagi ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na apia di pan maulama su taw, da pan makasampay sa pangkatan na ulama. na nginganin, na di den pagan-paganay makua nin na surga. Entu i pedtalun antu kinaulamaan, na da den pembitialan santu. Ugaid na su kapangagi bu. Kapangagi bu, manga pagali ku manga Bangsamoro, salid a kapangagi, enduken? Enduken? Kagina aden dalil nin. Ya nin dalil na su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, salakallahu bihi tariqan ilal jannah." Entain i taw a minukit lu kanu lalan, sa ya nin kinukit lu kanu lalan na panuntut, pedtuntut sa kanu ilmu. Ya nin sia pagan-paganay na ilmu sa pantag sa ka-Islami. Na entu ba a taw na patumpan atawa ka payun nu Allahu Ta'ala sekanin sa lu nin patumpan i maitu ba ukit nin sa makaluma bu sekanin kanu lalan a kasurgan. Ya nin mana lu sa lalan a makabong sa surga. Ya nin mana makatundan sekanin entu ba galebekan kanu kasurgan nin. Na entu ba su pedtalun antu a ta'allum, entu sa kapangagi antu. Sia menem kanu kapamakikineg, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nginganin i kakua lun, upama ka su taw a mamakikineg, da nin bun mabaluy su ginawa nin sa ulama sekanin, atawa ka dikena bun ulama sekanin. Na dikena pan upama na pedtatanggan pangagi, ugaid na ya nin galebek na mategel mamakikineg. Uway, manuliman sa langun a bitiala. Na nginganin i manggula, na makua nin su limu nu Allahu Ta'ala. Enduken? Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa mag sa katapusan na Suratul A'raf, "Wa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Amengka binatia su Qur'an, na pamakikineg kanu, endu tana kanu, ka malemu-lemu salkanu a taka, ya nin katimbang na ikalimu kanu nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na matag a nia ba a kadtalu na makadsenggaya. Ime aden ka su ginawa nengka sa ulama ka, udi na pangagi ka, udi na pamakikineg ka, udi na malini ka sa kanu langun antu ba, ulama antu, endu kapangagi antu, endu kapakikineg. Na midsikena bun i nan, ka tamupan ka su taw ka mangagi, na ya nin mana na ya bu antu mbibidayan, na da nin masampay na aden sekanin a ulama, ugaid na su kapianan, manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia pan aden bidayan nilan, na kagina entu ba i sipat a taw ba antu a alim. Entu ba i sipat a taw ba antu na ulama na mangagi. Na maitu bun mamakikineg. Kagina langun a nia ba na tamupan ka maulama su taw, na di kapakay sa ulama, matatig nia ba nalayaman tanu, atawa mime ulama. Ya ba nia nalayaman tanu ulama, na su nakagraduate sia sa liu nakadiploma. Na ya ustu, na apia endaw bun nangagi, amengka migkataw, na ulama bun ba entu. Kabedtuan bun sa ulama. Ya nin bibidayan, aden ulama sa pantag sa ka-Islami, aden ulama sa sia sa ilmu sa kadudunia. Ugaid na ya importante sia na langun a nia ba, na matag a nia na makadsenggaya, na mindududa pan bun ka su alim, su taw na ulama, na di kapakay i endaw i kinagraduate nin, kinapangagi na tinemuan nin mangagi. Di kapakay. Nasisita na mangagi sekanin. Maitu bun a mamakikineg. Ka tembu a nia madakel a kanggula, a su taw a enggunin sia sa ligid nin su ilmu nin. Na apia pan ya nin kaaden i nakauma den sekanin sa pinakamapulu den sa langun a grade. Ya nin pinakamapulu sa langun a grade, manga pagali ku manga Bangsamoro, na amengka maaden den sa, upama ka nakapasad sa doktora, naka-doctorate. Ugaid na nia ba, na aden pan lawan sa nia ba doctorate a nia. Matag a nia ya tanu nalayaman, i pedtawag tanu sa maya ustaz. Ustaz ba nia a grade na namba i pinakamapulu sa langun, ka mapulu pan sa naka-doctorate. Ugaid na kagina nalayaman tanu i tamupan ka nakapasad sa grade 6 san sa lekitanu, pembedtuan tanu sa ustaz. Ugaid na ya ustu na tamupan ka kabedtuan sa ustaz, na mapulu pan sa doktor. Ya nin mana na di tanu mbitialan i manga nganin na ka ya tanu edtalun sia, apia ngin i kapulu na pinangagian a taw sia sa ka-Islami, endu endaw san a ilmu, na di kapakay a temelen sekanin mangagi. Di kapakay a di makikineg. Kagina amengka temelen mangagi, di makikineg, di manunuliman, ka sinaligan nin i ilmu nin na katawan nu. Na apia dikena hadis, ka kadtalu nu manga patatalu bu. Ikaisa a midtalu sa nia ba na si Ibn Mubarak, sa tig nin, "La yazalul mar'u aliman." Taman kun sa mangagi pan su taw, taman sa di pan mapinda i kapangagi nin, aliman, na ulama pun. Ma talabal ilm, taman a mangagi pan. Fa in dhanna annahu alim, atawa ka alim, amengka ya nin naantap su taw antu na ulama, ya nin mana migkataw den ka di den makasisita sa mangagi, na di pan makikineg, faqad jahila, na entu pan ba ka na jahil. Na tanudi nu. Ka nia ba, madakel pakabinasa. Magidsan bun i sia sa kanu manga Kapenggalebek kanu kaislami sa kapendakwa, kapaninindeg. Ya nin siya sa kapaninindeg a niya. Na madakel i taw a sinaligan nin den i ilmu nin. Na sabap lu, na katigin bun ka sekanin i migkataw. Na dikena maitu i sipat ka ya pedtalun na taw a migkataw tidtu-tidtu na kapangagi a niya na taman sa di ka pan matay, na istimrar, ya nin mana mustamir i kapangagi nengka, kagina amengka pebpaumanan tanu, amengka tinemel nengka kagina sinaligan nengka su upama na kinapagilmu nengka antu, na masugat ka nu kadtalu ni Ibn Mubarak a sarta na katalima na akal endu niya ba i ustu, tig nin la yazalul mar'u aliman, di den kapinda su taw antu sa alim sekanin, ya nin mana ulama, migkataw, ma talabal ilm, taman a mangagi pan. Fa in dhanna, amengka ya nin naantap ka maitu ba, di den mangagi, di den makikineg. Na di pan upama na magistidi sa kanu kapanuntut sa katemelen den, ka sinaligan nin su upama pinangagian nin, na ngin ganin, faqad jahila, na entu pan ba ka na jahil. Ikadua a midtalu sa maya bun ba kadtalu na si Ibnu Qutaibah. Amay bun ba i kadtalu ni Ibnu Qutaibah sa kadtalu ni niya ba si Ibnu Mubarak a niya. Na sabap lu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na tembu antu mbalinganan tanu i bitiala antu, sa ya nin mana na su taw na kapetan nin i niya ba a bitiala a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa niya ba a tig nin baluy ka i ginawa nengka sa ulama ka. U di ka pakagaga kagina entu matua ka den, u di na da den ukit nin sa maumbal ka upama na alim, maulama na sangka sa au muta'alliman, pangagi ka, na atawa ka mustami'an, pamakikineg ka, au muhibban, atawa ka malini ka sa langun antu ba i manga taw, kagina su malini na entu ba i pawangan nin na manggalebek nin bun i galebek bantu. Ugaid na amengka da asal ka i niya ba, ka di ka pan, da ka pan maumbal a ulama, na di ka pan mangagi, na di ka pan mamakikineg, na di ka pan malini sa kaulaman endu kapangagi endu kapamakikineg, ka ya nengka kinua su ikalima, entu ba i ikalima nin, na fatahlak, mabinasa ka. Ngin i pedtalun a mabinasa, manga pagali ku, manga Bangsamoro? Madakel i mana na mabinasa. Aden antu malugi ka. Aden antu na di makasugat i galebek nengka. Aden antu na katawan nengka bun ka pakasugat ka, na dikena besen ka kapasangan ka, na tembu a niya ilay nu ka labi den siya ba sa kapaninindeg man, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kapanggihad. Na madakel siya sa dunia a niya i kapasangan den bun sa ukit a kapanggihad, kagina di nin kasugat su ukit. Kagina aden antu na midtalsek den. Midtalsek nan sa manga pisu ka na di mangingidsa. Di mangagi, di mamakikineg sa kaped nin. Di mamakikineg sa kadtalu, magidsan bun i siya sa pangitaban na agama Islam, na di nin palawanan su lekanin. Inunta tabia makasapulu tabia, pedtalun ku sa lekanu niya su kapembabantang. Na upama ka siya i embitialan sa basa Arab, na pabatia ka sa basa Arab ka di bun gaid pakasugat i kabalis nin kanu manga pembatian antu. Di nin embentu kagedam, di nin embentu upama na kapamikil, na akal. Ya apia entu ba kapembatia antu di bun gaid pakasugat. Na di sekanin upama na kumua sa advice. Maitu bun siya sa kanu pangitaban nu Islam antu, upama na penggalebeken sa galebekan antu. Na di nin bun gaid gangasabutan. Panun antu, na maitu, di mamakikineg. Na tembu antu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, ilay nu ka gemanat sa pidsakatawan. Na endu siya sa manga grupu, u di na gubirnu, ka ilay nu ka langun na pagiseg siya sa dunia a niya, iganat pan kanu timpu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman den kanu kinapamagiseg-iseg nin, taman saguna ba na timpu tanu. Na langun na taw dalabisa, di kumua sa advice, buluan nin i upama na pamikilan nin, endu embisa-bisa, endu di mamakikineg sa kanu kuana ka ya nin bu kailu na sekanin i migkataw. Na endu kagina nakapangagi antu ba i saligan nin, maitu bun di mamakikineg. Na ilay nu i taman a manggula nin ka upama ya embitialan i pidsakatawan, na apia ngin pan na malet bun. Amengka ya embitialan i grupu, na malet bun maitu a grupu. Amengka ya embitialan i gubirnu, na di bun miseg a upama na gubirnu. Na niya den ba i tabiat, na tembu antu, ilay nu ka apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi den sekanin, na ped sa kanu galebekan nin na pedtalun a kamusawara. Ka tembu antu sinugu nu Allahu Ta'ala, tig nin wa shawirhum fil amr. Ipagumpung ka silan siya sa kanu manga galebekan nin su manga sahabat nengka antu. Ipagumpung ka silan antu, nabi den intu. Na seka pan antu na ped pan siya ba ka ipusen tanu i embitiala a niya, na ya ka pangilay a makaipagumpung ka endu kakuan ka sa pamikilan, na su manga taw a katawan ka aden manga khibra nin, aden manga experience nin, endu aden manga ilmu nin. Dikena nengka ya pegkuayan si kuay ka bun i kaped nengka nan, ugaid a paidu bun i sabut nin ka seka pan i malu masawa-sawa sa lekanin. U seka i akal nengka, manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa kanu kapapedtaluy nengka sa kanu galebekan nengka magidsambun, ya ukit a kapedsimba nengka sa kanu Allahu Ta'ala a namalu sa leka endu su ukit u uyag-uyag nengka sa upama na dunia akhirat, maitu bun su aden grupu nin, maitu bun su aden lumpukan nin, na usalan nilan su akal nilan. Sa ya nin mana na nia ba, ukitan nilan i nia ba a hadis a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kun aliman, aden ka i man, pangagi ka, aw mustami'an, atawa ka pamakikineg ka. Kagina entu ba pembalinganan ku, apia bun ulama, maitu bun pangagi bun, na di makikineg. Na mana mapasang bun. Na apia man mamakikineg bun, amaingka di mangagi, udi na di maulama. Kagina ka maitu pesegen tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, i bitiala a nia. Ya nin mana na, ngin ba i pangagian a nia? Ngin i pangagian? Na taw ka, enduken ka, aw, bas, enduken ka su taw a mangagi? Ngintu, kapangagi ba pantag? Kagina entu sa upama aden kaginawa nengka sa ulama ka, udi na pangagi ka, udi na pamakikineg ka, kaya entu klase na kapangagi. Importante atawa ka balapantag a benal, masla a benal ba i nia ba a pedtalun a nia kapaganad sa continuous. Kapaganad sa upama na kuana, steady. Enda ka pedtalesek, enda ka pedtana. Na ngin i nia pangagian? Ya pangagian atawa ka ya kapaganad na kagina inisugu. Ka ya nu nikangi, upama na kinapakasla nu i nia ba i kapangagi a nia na san sa Qur'an anan. Nia den ba i pinakamasla sa langun a upama na kitab, nia den ba i pinakamapia sa langun a inipamandu nin su langun-langun nu nggigisa. Na makagkapia kanu taw sia sa dunia endu akhirat. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Nia ba a Qur'an na pakatutulun nin su endaw i pinakamapia sa langun endu su langun nu ustu. Da sibay nin kanu taw, na katawan nu ya nin pagan-paganay san a kalima. Ya pedtalun a kalima na words. Kadtalu a sataga bu. Sataga bu. Na entu ba i pagan-paganay san sa Qur'an na kalima a upama saka words bu, sia sa kanu paganay bun a ayat, endu paganay bun a surah a nakatulun. Panun antu? Paganay a kalima, ya nin mana paganay a words. Pinaka number 1 a words. Na maitu bun, aden a dalem kanu ayatan a paganay. Na maitu bun, aden a dalem kanu surah a paganay, entu ba i surah a nakatulun, ngin i nadtalu? Iqra, batia ka. Namba i pagan-paganay san sa Qur'an anan a kalima a nakatulun atawa ka nakatingguma, na iqra, batia ka. Endaw ba entu nakabetad? Nan sa surah anan atawa ka nan sa ayatan anan a paganay. Na endaw ba entu ayatan a paganay? Nan sa surah anan a paganay a nakatulun. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ngin i tanda nintu? Tanda sa ya nin mana na pinakamasla i kapangagi a nia, kapaganad. Ha? Na ya nin mana pinakamasla a galebek a dait a penggalebeken nu taw. Dait a pakaslan nu taw sa alaga. Alaga nu taw. Engganin sa uras. Kagina ka maitu, enduken antu? Enduken ka sinugu su taw sa kabatia, kapangagi, kapaganad? Na tig u manga ulama, li'annaka insanun aqilun mufakkirun mu'min. Kagina seka na manusia ka. Manusia ka, ka upama bu ka dikena ka manusia na apia da ka den pangagi. Serta di bun mangagi manga binatang anan kuana. Apia nan pan ba manga binatang anan, tambuanan ilay ka ka nakabida bun i binatang a pamandun, mapamandu ka, aden antu apia su asu, apia su manga ped a manga binatang, na amaingka kapamandu, na bida kanu salakaw lun. Na di ka papendagida sa seka, na tambuan tu seka manusia, manusia na kagina aden akal nengka, mufakkir, endu pamikil ka, endu serta na mu'min ka. Na tig nilan, wa kullama qara'ta, uman ka matia, basta uman ka matia. Kullama ta'allamta, na kaumanan nu i kinagkataw nengka atawa ka pangagi nengka. Wa kullama istama'ta, makin ka na makikineg, atawa ka uman ka antu makikineg. Na ngin-ngin, na izdadta, kaumanan menem su kinasabut nengka. Na uman ka antu matia, na maitu bun a kapangagi ka, uman ka makikineg, ya nin katimbelan, na entu ba, uman ka timbelan tig nilan a kadtalu na makin mangagi su taw, sa upama na di kagatas, na makin kaumanan i upama ilmu nin. Na sia sa kanu katana, uway, Ka aden antu su taw na ped tanan ka di nin pamikilen su ginawa nin. Di nin pamikilen i kaisug u organization nin. Upama ka su sekanin na kaunutan sia sa kanu kapendakwa, kaunutan sa kapemadrasa, kaunutan sa upama na kapaninindeg, kapenjihad. Na ped tanan, su langun nu manga sabut nin antu a manga andang, na entu ba i pedsaligan nin. Uway. Na tembu antu naisita, manga pagali ku manga Bangsamoro, na madakel, aden san kangasalin. Sabap kanu upama nu kapedtalaguy nu upama na timpu, na aden san kangasalin. Dikena bun nasalin sa kuana ugaid a kagina aden sia sa manga pangitaban agama Islam a nia, aden sia manga galebek a di kasalin, ugaid a ya nasalin na su kapapagukit lun. Maitu ba sa saguna ba a timpu. Na sia sa kapendakwa, na madakel i nasalin na manga ukit sa kapendakwa. Su paganay antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na di ka makandakwa sa maitu ba upama na kangawatan a pageletan nin. Na aden antu pemuhadara ka sia sa satiman a inged na ya nin embidayan sa satiman antu a inged na 5 ka oras. Maitu ba sa saguna sekitanu. Na magabi san. Migkada, subay a sujud san sa magabi na nia da pun pag-alas 4 sia sa upama na nia sa lekami nia. Na ya nin mana nasalin su ukit. Na maitu bun sia sa kanu kapembunua. Madakel i nasalin na ukit. Amengka di nengka usalan i ukit nengka sa kanu entu ba, ka entu ba na ilmu ba entu. Pangagian ba entu, pamakikinegen i manga ukit lu ba. Pangagian endu pagulaman entu ba. Ka dikena ya bu pagulaman i pantag sa upama na ka-Islami. Ugaid entu ba i gemanat, entu ba i pagan-paganay na pagulaman i langun na ukit. Na apia ngin pan na kapasangkan. Saguna ba a timpu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na amengka sia pembitialan sa liut sa kapendakwa ka maitu ba i pedtalun ku antu kapendakwa madakel i ukit. Sia sa kambunua, na sabuti ka i miniseg a benal su kuntra nengka. Ha? Na naisita na kasabutan ka i miniseg. Ka aden namakabagu saguna manga eroplano da driver nin. Apia magabi a pedtalaguy. Manga ped a nia manga dapa 24 ka oras a namba sa pue namba plane nan. Ay, tig nin a drone anan. Na umengka ya nengka kuana di nengka sabutan. Ka ya bu katin ka ya importante na kasahid ta endu upama na makataban ta. O, na di ka pagumaitu ka maitu ba. Ugaid a pangagi ka. Na tembu antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, pembalinganan ku, su kapangagi na importante. Kagina kuana sa ngin i pangagian, langun-langun na pangagian. Na tembu antu ilay ka dengka, langun-langun na upama na saguna ba a manga timpu. Na magidsan bun i individual. Su manga individual pangagi, udi na su manga lumpukan, udi na su manga gubirnu, na ya nengka tatapan na langun na inged, langun na maitu a kalumpukan a pakaabanti, na kagina aden ka nia na manga ukit sia sa kapagilmu, a dikena silan pedtana. Ka nia ba i manga dalepa ba nia pamagiseg, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nin kapagkabida. Na aden sia sa manga dalepa nia, minumbay silan sa manga center. Minumbay silan sa manga matatig a markaz nilan. Antu ba markaz a pila timan na pegkuwa lu ba silan sa manga advice. Upama ka aden penggalebeken nilan, na ipa-research nilan kanu entu ba a markaz. Na makabida den ba entu kagina ya nakadalem lu ba sa manga taw ba antu, manga upama na manga tidtu i manga kangapagitung nin, manga akal nin. Na maitu ba amengka langun nu grupu, langun nu upama na endaw san a magidsan bun i penggalebek sa kapendakwa endu kapaninindeg endaw san, na naisita den na kapaganadan i nia ba atawa ka makaukit-ukitan i nia ba. Su timpu nu matua, si Ustadz Salamat Hashim, na ya nin galebek, Allah yarhamu, na uman ya nengka tatapan na aden antu a di kasolan atawa ka upama na pedsubla, ya importante na uman kuana, na kanu timpu nin sa Bembaran na papedtakedeg sekanin sa manga taw, papedseminar sekanin. Uway, pegkuwa sa manga taw a manga tidtu-tidtu i kangatagel nin sia sa manga management. Ka madakel i upama na nia katawan ku i nia, na pamandu ba entu sa ukit a ka-manage. Sa ukit a langun. Kape-manage sa upama na sia sa management, sa upama na sia sa economics, sia sa ukit a kakamal, sa upama na magidsan bun i apia sia sa kapaninindeg langun. Na ipamandu antu ba a manga taw. Na entu ba i manga upama nin. Na upama ka su grupu a tamana, ka ya nin mana di mangagi, di mamakikineg. Uway, ka endaw bun i lekanin, na ya pan delikadu bun na kabetadan a ta'assub. Ya pedtalun a ta'assub, na endaw i lekanin a taw na entu den ba. Ka di mamakikineg sa kaped nin. Apia nia ba i manga bagu a nia manga pamakauma, manga technology na di nin kuanan. Amantu di nin gaid ipamantag. Tig nin da inan. Ka inu ba kapir inan. Inunta bu a kanggalebeki bun su ped. Inu ba kuana, ka di mapakay i cellphone. Masiken amengka di cellphone na inunta nakabagu i nia. Ha. Na ngin bida nin sa namakabagu a manga halal bun? Na ngintu ka papegawgen su ped a upama na manga namakabagu a manga halal na entu i penggamiten ta bun i na entu i? Ngintu ka maitu? Ya nin mana naisita na umanan su kapagitung. Manga pagali ku, manga Bangsamoro. Bali pesegen tanu bun i bitiala tanu nia. Kagina ka nadtalu sa paganay antu a i entu ba. Seka a Muslim a bai mama na aden ka su ginawa nengka sa mula Maka. Na u di nengka kagaga ka ya nin mana aden antu a matua ka den, da den ukit a kuana. Na sangka sa au muta'alliman. Atawa ka mangagi ka. Udi mustami'an na makikineg ka. Au muhibban atawa ka malini ka sa kanu pedtalun antu a kaulama, endu kapangagi, endu kapakikineg, kagina amengka malini ka, na apia ngin pan, na embalui ka bun sa ya nin mana makasiken ka bun kanilan. Wala takunil khamis, di ka pembaluya su ginawa nengka kanu ikalima. Ngin a ikalima? Di magulama, na di pan mangagi, na di pan makikineg, na dikena pan malini sa kanu manga ulama. Na ngin i ikalima ba antu? Ya nin mana, na nia su ikalima. Ya nin ikalima, na tig nin, huwal karihu wal mu'adi lil ilmi wal ulama. Ya ba nan ikalima a taw, na su taw antu a mabensi, endu di nin kalinian, panibaba nin su pedtalun antu a manga ulama, endu panilatila nin silan, maitu bun su ilmu, na di malini magilmu. Apia pa ya nin kaaden i na kapagilmu bun, ugaid a entu ba, da sa lekanin i pedtalun a upama na kapamakikineg. Da sa lekanin i pedtalun a kapestidi sa kapangagi, ka endaw i nauma nin antu ba. Na di nin paman katawan ka muinti ginawa nin. Ka nami mapasang a taw na di nengka katawan penggredi ginawa nengka. Ka maitu ba sa pedtalun ku antu. Dikena tanu, ampun bu, dikena ku pangataka. Kena ku pangataka ugaid a ya tanu kapayabit sa nia, na ya tanu tangga, na endu inia makasekat sa kanu ginawa tanu. Upama ka sia sa nangagi sa Arab, apia kabatia sa basa Arab, pabatia ka sa kitab ka di makasugat i kabatia nin. Maitu bun i kadalil nin. Na di nin bentu kagedam. Katawan nin mung ka sekanin i labi a migkataw. Na entu ba, kagina ka maitu. Na tembu antu malinganan tanu i kadtalu antu a tig i la yazalul mar'u aliman. Di den mapinda su taw sa ulama. Ma talabal ilm, taman a mangagi pan. Basta taman a mangagi pan, makikineg pan, manunuliman pan, na timbang bun a alim. Atawa ka su ulama antu a nangagi na upama datar den. Ka taman sa kagina kapagilmu nia taman sa di ka pan matay. Kapag-study na study. Ka maya ba i adat a upama na kapagilmu nia. Amengka tamana ka, ka ya nengka naantap a seka i migkataw, atawa ka migkataw ka kanu entu ba a grade nengka, nauman ka ka di ka den matia, di ka den manunuliman, di ka den research, di ka den upama na mag-study, na entu pan ba ka, ya kadtalu ni Ibni Mubarak na tig nin, fa in dhanna annahu alima, amengka ya nin naantap i migkataw den sekanin, su entu ba a ulama, atawa ka entain pan a salakaw sa ulama, faqad jahila, na ya nin mana na jahil sekanin. Na entu ba, na entu ba i ikalima antu manga pagali ku manga Bangsamoro, di enggulan nu taw kanu ginawa nin. Na dikena sekanin di malini magulama, na di pan mangagi, na di pan makikineg, na di pan malini sa kanu entu ba i kaulama antu endu kapangagi antu endu kapamakikineg antu, ka lu sekanin sa ikalima antu, entu ba i ikalima, na kabensian nin, endu ipamaba nin, panibaba nin su manga nagulama, atawa ka migkakataw a manga taw, sa nia ba pagan-paganay su namagulama sa pangitaban a Islam, ugaid na makuyug bun su migkakataw sa langun a ilmu a makagapia a ilmu. Na sia silan kanu grupu na nia ba, ya nin mana nia sia pagan-paganay na ilmu sa ka-Islami. Na su langun nu ilmu pan makangguna, na naisita, na nakalinian nu taw, di nin kabensian kagina kapagiseg a kapendalepa manga pagali ku manga Bangsamoro. Endu apia bun daun tapi kasimba, na pamakadtagapeda bun i nia, langun a manga ilmu a nia, ya ta ipeliwa su manga ilmu antu a manga haram i kapangagi lun. Basta ilmu pan a makangguna, a ya den pagan-paganay a ilmu na su pangitaban sa ka-Islami, ya nin mana su ukit u kasimba nengka sa Allahu Ta'ala, ya nin mana akida, endu su ukit u kangadsuti, ukit u kadsambayang, taman kanu salakaw pan, na langun nu ilmu pan. Ya nin mana nia den ba i manga ilmu a nia, manga lagid a maya, sia sa medicine, sia sa ka-engineer, sia sa endaw pan san a ilmu, na pamakadtagapeda inan kagina di makeseg su uyag-uyag u taw u dikena makadtagapeda. Uway, salinen a sabut, ya nan antu ya ta bu kasabut sa ilmu ba nia, amaika ilmu upama na kuana nia ba i wagib a ilmu, na su ilmu sa ka-Islami. Nan ta nengka, ya nin bidayan sa ilmu a nia dikena sia sa manga simba sa Allahu Ta'ala, na ilmu a nia sia sa kadudunia bu, na upama kapangagian a ped na taw, aden makapangagi lun kanu manga taw antu, manga taw nu dalepa, na di den kawagiban su ped kanu su da makapangagi. Ya bu importante aden nakapangagi lun. Aden nakapangagi sa pedtalun a kanduktur, endu medicine, endu engineer, taman kanu salakaw pan a ilmu, kagina di makeseg su kapendalepa. Di makeseg su yagu-yagu a manga taw umengka dala embalay sa manga building, dala kuana sa hospital, da mapatindeg sa building upama na masigit. Na entu ba di makeseg. Ugaid na su ilmu antu sia sa ka-Islami, sia sa kasimba sa Allahu Ta'ala na wagib sa kanu uman i isa a taw. Sia i mana da makalibeli. Na miseg tanu manga pagali ku manga Bangsamoro sa bitiala nin. Entu ba i pedtalun antu a ikalima, na su taw antu a, ya nin mana kabensian nin, upama panilatilan nin, endu ya nin mana na tibaban nin su manga ulama atawa ka su manga taw a langun u migkataw pan sa ilmu upama na makangguna. Na nia su manga ped a kadtalu nu manga ulama sa pantag sa nia ba ikalima. Ugaid na entu den ba i ikalima ba na pedtalun tanu antu kabensian nin, endu panibaban nin su manga ulama, ugaid na aden initambil nu manga ulama pun sia sa kinambitiala nin sa ngin nia ba ikalima ba na sipat nin. A nia ba i pedtalun a nia da sa ikanin i pedtalun a upama na di nin palitayan i di nin baluin i ginawa nin sa magulama sekanin. Na maitu bun di nin aden i ginawa nin sa mangagi. Na di bun makikineg. Na di pan malinis sa kanu entu ba i kapagulama antu endu kapamakikineg endu kapangagi. Na tig nin nia, entu ba i paganay, na kabensian su migkakataw. Ya kadtalu ni kuana, Ibnu Abdul Barr, na tig nin, ya ba nan tig nin ikalima a namba i pakabinasa nan, na tig nin mu'adatul ulama wa bughduhum. Na su kapanibaba kanu manga ulama, na endu kalipungatan silan. Wa man lam yuhibbahum, kagina entain tig nin i di malini kanu manga ulama, na ngin gani, faqad abghadahum, na ya nin pinggula na lipungatan nin silan. Tupan ka di nin kalinian, entu ba? Ha? Na ya nin mana na lipungatan nin silan. Na aw qaraba dhalik, atawa ka makamana-mana na kasiken sekanin sa lipunget. Upama entu ba i pinakamenus, na langun na entu ba na wa fihil halak, kabinasan. Ya kadtalu ni Al-Hafidh Ibn Asakir, na tig nin su manga ulama tig nin, na di kapakay pamalabiten silan. Su migkakataw antu. Labi na su migkakataw sa sia sa upama na ka-Islami. Ugaid na apeg u manga ulama na, ulama pan a migkataw sa ped a manga ilmu makangguna bun. Ha? Na uway, entu ba i masla a bitiala nin sia na su manga ulama a migkataw sa ka-Islami, na di kapakay i pamalabiten silan sa di mapia. Ha? Pamalabiten silan, apia pa ya nin kaaden i entu a manga taw. Na aden antu, aden a ngalimbanan nilan. Na sia sa pangitaban na agama Islam na ya nin bun inisugu na minuna i kapia nin i dalindingan. Ka ya asal sia sa Muslim, na su kaped nin a Muslim, na apia pa ya nin ka aden manga tilan u kaped nin a Muslim, babay mama, na ya inisugu sa leka na dalindingi ka. Uway, dalindingi ka. Kagina di bun mapia. Kagina su kayaya nu kaped nengka. Ka aden ba nia taw a ya nin kalayaman na makin nin pakayayan su upama na kaped nin. Na aden gay a maitu ba i mangguan, basa nu Allahu Ta'ala sa sekanin i makayaya. Na ya inisugu na Islam, na apia ngin den i kapagkuntra. Ya tabia, amengka manga kapir i kuana na amengka Muslim pan, na ya inisugu na Islam na panun i kadalinding ka sa kanu kaped nengka. Kuya mengkayu, na labi nu amengka su migkakataw, na nia ba, na entain tig nin i taw, entu ba i galebek nin na kapanilatila, endu di kalini. Maitu bun i magidsan mun, di nin pamakikinegen, di nin panuliman su manga taw antu, manga ulama kagina dikena man mambu, nia ba i pembitialan na manga ulama ba nia. Labi i ulama sa ka-Islami na dikena man kanian-nian a manga bitiala. Ka ya nian nan ipapayag na su manga bitiala nu Allahu Ta'ala na maluy sa kanu manusia. Ya nian pembitialan na su pangitaban nu agama. Agama na entain a taw. Ha? Agama tanu, a magidsan i babay mama, pedsungkang ni pedsungkang, na lekanin ba entu a agama. Malegem bu i pedsungkang antu di palitaya. Dikena lekanin entu a bitiala ka ipapedsampay nin bu. Na di man kapakay di nin makapasampay ka sekanin i upama na makagasu atawa makambaradusa. Na tembu antu, di nin kapakay ba na tembu antu su kapanilatila nin kanu entu ba a migkataw, na di mapia. Kagina dikena kanu entu i migkataw antu. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na sia tanu pawang sa nia ba i kapangagi a nia. Na maitu den ba sa ya nin mana na baluin nu taw su ginawa nin sa magaga na maalim. Ngintu magaga i nia ba maalim su taw, maulama? Uway, umengka mamikal, na dikena mustahil. Ka aden madakel i taw sia sa dunia nia. Upama bu ka katawan nu si Dr. Zakir Naik a nia, Hindi. Nia sekanin saguna sa Malaysia, u di aku kalipat. Nakapaguy san sa Malaysia, kagina pedsigkemen na upama na gubirnu na India, kagina amengka pedtalu na madakel a pag-Islam. Kagina ya nin nan tidtu a taw na kapendawa sa dikena manga Muslim. Ilay nu ka matunu bun sia sa internet i nan. Hindi sekanin, Indiano. Na namba na ya nin benal namba na pangagian na medicine sekanin, dikena nangagi sa upama na ulama a sia sa pangitaban a Islam. Ugaid sabap sa kinapamikal nin. Na di ku katawan u da nin makangagi Qur'anan, ugaid a importante na apia endaw i pendalil nin san sa ayatan sa Qur'anan na kagaga nin. Kagina namikal-mikal sekanin. Na maitu ba su taw, sekitanu ba nia manga Bangsamoro, na amengka mamikal tanu, ha? Na apia pandi tanu bun maulama sa mana kinaulama nu. Upama na manga kaped tanu na mangagi, da tanggana, malu tanu makasawit. Atawa ka mangagi tanu, atawa ka mamakikineg tanu, atawa ka kalinian tanu su manga ulama na apia endaw den. Na insha Allahu Ta'ala na pamaasan tanu nu Allahu Ta'ala. Ugaid a di tanu baluin i ginawa tanu, salu tanu sa ikalima antu, ya mana nin na da tanu sa kapagitung antu sa maulama tanu, na di tanu pan mangagi, na di tanu pan mamakikineg, na di tanu pan kalinian su migkakantaw antu a manga taw. Na kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, su kapanuntut sa ilmu na paradu. Ya ba nia ilmu paradu i katuntut lun, na ilmu sa, nia den ba penggalebeken na taw ba nia sa uman gaid na ukit a kasimba nin sa Allahu Ta'ala, ya nin mana ukit a kapagabdas, ukit a panun i kadsambayang sa makasugat su kadsambayang nengka, upama ka mauma su kapuasa su kapuasa nengka, endu upama makasugat, nia den ba pagampang i su akida nengka, ya nin katimbalan mana su langun nu penggalebeken antu sa uman gay, endu su ya nin katimbalan na su Muslim, na nasisita na mauma ba sekanin na Muslim a tidtu-tidtu na su langun nu pangagian lu ba na pardu ain ba entu sa lekanin. Ya nin mana, da nakalibe lu na Muslim, ka nasisita kapangagian nin. Na nia ba su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Su katuntut sa ilmu na paradu sa kanu uman i Muslim. Ya nin mana entu ba, katuntut nengka sa panun i akida a makasugat. Panun i ukit a kasimba nengka sa Allahu Ta'ala, gamanaten sa kadsuti. Ha, ya nin mana su kapagabdas. Su ukit u kapaigu sa kanu dait a papaiguan. Taman kanu salakupan. Na entu ba na pardu ain ba entu. Na pantag sa manga ilmu a nia, pembalinganan tanu. Dikena pantag sa kasimba sa Allahu Ta'ala, dikena maitu sa kapedsuti antu a akida, manga ilmu sa upama na uyag-uyag, na fardu kifaya ba entu a upama na agama Islam. Ya nin mana aden makapangagi lun, na makalibe den su manga kaped. Ka dikena individual i kinawagib lun. Na kagina ka maitu, na nginganin a nia i ukit, upama na kagina ka kapangagi a nia, na nia den ba i dait a enggulan tanu. Na nasisita na uman i isa na pagitungen nin i panun i ka-improve nin sa ginawa nin. Su magaga nin i maulama sekanin na baluin nin i ginawa nin sa ulama. Ka entu ba i pedtalun ku antu, dikena ya bu ulama i upama na makadiploma pan ka basta gaturen, na ulama bun sekanin, atawa ka mangagi udi na makikineg. Na nia den ba i kuana kagina salta, na endu tanu di masugat. Maitu ba sa kinadtalu ni Ibn Mubarak antu a taman a mangagi pan su taw. Nga apia su nakapangagi den. Nan pan ba pinakadait a benal, su naka-graduate den, ulama den. Na basta taman a mangagi pan, ka ya nin mana i-continue su kinagkataw nin antu, kapag-study nin, ka-research nin, na ulama sekanin. Ugaid a amengka ya nin matagu sa ginawa na migkataw den sekanin, na entu pan ba ka na jahil. Salta madakel a kanggula a maya ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, antu a nakapahal su taw. Uway, naka-graduate sia sa manga, tabia, makasabut tabia sia sa manga masla nia manga university. Ugaid a enggu sia da nin kapeti nia ba i bitiala ia, taman a mangagi ka pan na ulama ka, na ya nin nanggula na lipat. Na lipat. Uway, su langun nu manga ilmu antu da den, ka pan antu tabia bu di den makagaga kutba. Sabap sa kinalipat nin. Na tembu antu benal-benal kadtalu nia ba. Ka entu ba mambu, di sekanin upama mag-study, ha, na di den upama mangagi ka tinamayan den ka ya tig nin bastante den entu, na di pan makikineg, na entu ba. Na kagina ka maitu, na nginganin i manga ukit a kapangagi sa saguna ba nia a timpu. Na madakel benal, manga pagali ku manga Bangsamoro. Madakel benal i ukit a nia a kapangagi kagina dikena masu paganay a manga timpu. Upama na, ngin pan a, da na makabagu. Manga limu nu Allahu Ta'ala langun na makabagu a nia, manga nia den ba saguna nia tig nin, apia nia ba i social media nia, tig a basa Arab a tawasul ijtimai. Nia den ba sa Facebook a nia. Na upama ka enggana taw sa pagalagan nin i nia ba, ka ya nin mana na mangagi sa tidtu, mag-ikhlas sekanin sia ba sa nia ba kapamakikineg sia, na nia den i kadakel a pembitiala a manga ulama. Su ped kanilan na makadoktor. Na ugaid a entu ba mambu, depende sa kanu taw. U ngintu masla sa ginawa nin su kapagilmu, ngintu embalingan sekanin lu sa kun aliman. Aden ka su ginawa nengka sa maulama ka. Aw muta'alliman, atawa ka pangagi ka. Aw mustami'an, atawa pamakikineg ka, atawa ka kalini ka i panun antu i upama na su ulama kapagulama, udi su kapangagi, udi su kapamakikineg. Endu di ka pagaden i ginawa nengka lu sa ikalima antu a, ya nin mana asal ka ngin intu i di manuliman, manila-tila, na asal bu na ukitan ka nia ba, madakel ba nia ukitan a makabagu a limu nu Allahu Ta'ala amengka masugat. Amengka kasugat i kapamakaid lun, ya nin mana usalan nengka sia sa kanu mapia sa ginawa nengka, mapia sa kanu pinakapia nu Islam, na nia den i upama na timbang a ipedsungit sa kanu taw su ilmu. Magidsan bun i dikena ya nengka kakineg i suara ka ini-post upama, kabatia nengka. Na kebit-kebit ka den ka nia den su kadakel u manga ilmu. Langun na magidsan i Arabic endu English. Na endu su maitu ba pedtalun antu pedtalu-talu. Na asal bu aden sa lekanin i pedtalu a kapamakikineg. Di ka pedsaligi i ginawa nengka nan sa tig nengka di aku mangagi. Maitu bu na apia su migkataw den. Ka nia bun ba i ped a nia pembabalinganan ku manga pagali ku manga Bangsamoro a masla a kagebang sa kanu manga taw a manga Muslim na su nakapagilmu. Na endu ped a kadsabapan na di ka pegkasugat, di nengka pegkatidtu sia sa kanu kapakustu. Na kagina aden sa lekanin i pedtalun na upama na nia tig a basa Arab na mimbawi jamid, ya pedtalun na jamid a di den makatalima sa upama na ma-improve i ginawa nin. Na madakel i sabap nin nia. Di katalima na taw sa ma-improve i ginawa nin na madakel i sabap nin. Aden antu na entu den ba na pagadat nin entu ba. Di den antu temalima sa upama kuana. Aden antu na nasugat a upama na kapembamasla. Aden antu na nasugat a ta'assub. Ya pedtalun na ta'assub na amengka aden grupu nin, na entu ba i taliman nin a kakinegan nin sa manga wasiatan, manga panduan, na entu ba grupu nin antu. Di manuliman sa ped. Sabap lu na di den ba antu upama na makasawit sa upama na mapia. Ka di ka panuliman manga pagali ku manga Bangsamoro na masla a problema. Na entu ba, ya nin mana amengka embitialan i nia pedtalun a kapangagi, na madakel a benal. Amengka pamalabiten tanu, na entu den ba, kapang-attend sa symposium, na kapang-attend sa, endu kapag-attend sa saguna sa manga Islamic symposium, ya manga muhadara. Apia di ka pelu sa kalimudan antu sa entu sa barrio antu ka sia ka bu pangatas sa cellphone ka. Na asal bu kalaudan ka, sa laudan du sa na internet, na pakikineg ka taman den. Madakel a benal, di tanu maka sia embitiala. Ka ya nin mana madakel a benal, kumplitu, alhamdulillah. Magidsan i pedtafsir, pembitiala sa hadis. Ugaid a asal u mambu na maaden sa lekanin entu ba, babalinganan tanu sa bawi ka su ginawa nengka sa maulama ka. Ya pedtalun na maulama. Amengka embitialan i kaulama ba nia tidtu-tidtu a migkataw. Uway, upama na tig nin a at-ta'ammuq. Ya nin mana pakadalemen, pakadalemen su kagkataw. Tidtu-tidtu upama na mbalu ka mutamakkin sa kinagkataw. Sa entu ba, inggula ka, aden ka su ginawa nengka, endaw ka pedtalesek. Uway. Na endu pangagi ka, na endu pakikineg ka. Na aden a nia, kagina mayu, aden pan sama sa uras tanu nia. Na aden sia makatabang manga pagali ku manga Bangsamoro. Liu sa nia, upama na ukit a kapangagi nia. Ugaid a penggalebeken nu taw, amengka masipat nin i nia ba, na makatabang sa lekanin sa ya nin mana na makasumag sa lekanin, makasundul sa lekanin sa kakua nin sa ilmu, kapantiali nin sa ilmu. Kagina nia ba ilmu i pembitialan tanu nia. Nia ba, na ukatadman nu bu, na nalabit ku bun sa lekanu kanu manga muhadara ku atawa ka muhadara ku a naipusen. Ya nia, upama na, kuana na kadtalu ni Imam Shafi'i. Si Imam Shafi'i rahimahullah, na aden kadtalu nin, kanin nia kadtalu ugaid a mapia kadtalu sa nia ba i bengawan a kagkataw. Upama na kakua nu taw sa ilmu. Upama nu kapangua, na nia ba aden a nia nem timan. Amengka ukitan nu taw insya Allahu Ta'ala, na ped ba i nia ba a kakua nin sa ilmu. Ya kadtalu ni Imam Shafi'i nia sia sa kanu diwan nin, makamana-mana du naukit sa bayuk, na tig nin, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin." Iusug ku sa tian, tig i Imam Shafi'i, na da den tig nin kinakua nengka sa kanu kasabut, udi su ilmu ya tabia na makaukit sa nem timan. Nia ba i lekanin a kere. Sa umbika an tafasiliha. Panudtulen ku sa leka tig nin, upama na gugudan nin atawa ka tig nin a details nin. Ya mana jinantayan ku sa leka tig i Imam Shafi'i, nia ba nem timan a nia a kakua nu taw sa ilmu amengka ukitan. Ikaisa kun, na batian tanu i nem timan nia. Tig nin, zaka'un wa hirsun واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. Ka tu ba. Ya pidtalu ni Imam Shafi'i na ikaisa tig nin a kakuan na taw sa ilmu. Zaka'un, amengka bright. Amengka, ya nin maana na su akal nin na makatanud ged. Panimbulan tanu i kamaana tanu na. Ya nin maana malemu makalangag ka, aden sa lekanin i ka-bright. Kagina taw a mategel, bright, na namba i malemu a makalangag. Malemu ged makapaham. Malemu ged makatuntay. Na ya nin maana na sabap intu, tig i Imam Shafi'i, kakuan ka sa ilmu, amengka usayan nengka mambu i ka-bright nengka antu. Na nia ba. Papadtadaman nin sa kanu taw a bright atawa ka su taw a mategel, mapia i akal nin, ka makalangag ged i usal ka i akal nengka anan sa kapagilmu. Na upama ka usayan nengka ba namba na insha Allahu ta'ala na aden antu na nia ba i maaden ka ulama, atawa ka mangagi ka makabida ka bun a mangagi, na makikineg ka, na makangguna bun sa leka i namba upama na ka-bright nengka. Na ngin i ikadua tig i Imam Shafi'i, وحرص. Su taw na aden sa lekanin i pedtalun a katiakap. Ya pedtalun a nia taw upama na matiakap. Na matiakap sa kapagilmu sa ya nin maana na manuganu sekanin sa kitab. Sa batian nin su kitab antu. Uway, tamimu sa kitab. Tamimu sa langun a kalatas pan udi endaw pan san a manga documents, aden ilmu lun. Uway, nandu ngin pan. Tiakapan nin su uras nin. Tiakapan nin su waktu nin endu mag-study. Entu ba i pedtalun a hirs. Matiakap su taw. Na bede mambu ka ilay nu ka langun na manga taw ba nia ba i ilmu. Mategel bun i kapagilmu nin, na ped ba nia ba sipat nin ba. Upama ka da sa lekanin i ka-bright, na matiakap a benal. Upama na matia benal sa kitab. Uway. Nandu tiakapan nin a benal uras nin. Pag-umunan nin su gay nin antu sa kapagilmu. Na entu ba i maana na katimbalan antu i al-hirs antu, ya nin maana na matiakap a benal sa kakuan nin sa ilmu, ha? Kakuan nin sa ilmu, sa aden antu magidsan mun i isulat nin, atawa ka batian nin, ilangag nin, nandu manimu sa kitab, kagina mapasang a taw i upama na apia ngin i kategel nengka. Amengka ya nin maana na di ka matiakap sa pedtalun a kapagilmu ka di ka matia, da kitab nengka, upama na langun na bitian ka panalakan nengka bun lun san, di ka upama na su uras nengka na ya nin makadadagu na da nu, da nakaumu nu na kapagilmu. Ka langun na upama na kapendagedi, kapembitia u san lun san a bitia, makapaginantangan. Na apia ngin pan na sia den sa kauget a kadakel kapaginantangan nin. Endu ya guna na kinapaginantangan nin. Na ya umba mibong mambu i kinagaube na ilmu nin. Kagina ilmu a nia na pembalinganan tanu sa ya nin maana, na maitu ba sa kadtalu ni Ibni Mubarak antu tamana su taw ka mangagi pan. Na namba i alim anan. Namba i tidtu migkataw, amengka tamulen den, ka ya nin naantap na migkataw den, ha? Na pinga kapuna diploma nin, na da ka nagiahil. Magiahil den sekanin. Na entu ba, ngin a paganay antu, tig i Imam Shafi'i, aden sa lekanin i ka-bright. Aden sa lekanin i upama na kalemu magkataw. Kapia na akal sa nin maana makalangag a benal, makatuntay a benal. Na u da sa lekanin intu, na nia sa ikadua. Nia ba i manga bengawan a kagkataw a nia. Upama na aden kanu taw na makakua sa ilmu, na matiakap. Uway, matiakap. Ikatelu, al-ijtihad. Na dikena u manem bright sekanin, na da pan sa lekanin i upama na katiakap. Atawa ka aden mun sa lekanin intu ba, uway, da ped nin. Ikatelu, na ijtihadun matin. Ya pedtalun a ijtihad matin na kapamikal. Kapamikal sa tidtu-tidtu, di den tig nin mataw malugat. Apia bun malugat na nasisita na ya nin maana tiglan nin intu kamamikal. Ya nin tig nin ilabi su kapagilmu antu sa kanu kapangintenen. Ya nin maana na aden sa lekanin ba i upama na kapamikal. Na ya nin maana na nia ba a taw, na ped ba nia ba kapamikal ba nia, sa ya nin maana kakua sa ilmu. Kakua sa ilmu. Na ngin pan, bulghatun. Tig nin. Ya pedtalun a bulgha, inimaana nin sa bulgha na su taw antu na aden matantu a ipaguyag nin. Aden matantu a gastu nin. Di makabimban sa lekanin su ukit u kapaguyag nin. Di maangga sa kanu kabatia nin, kapagilmu nin. Kagina aden upama na ipaguyag nin, kagina nia ba i ped a kanggula a makangga kanu taw, na amin mambu ka apia su pagayugan nu taw, ipedtangen nu taw. Na panuntulen pan, ha? Na endu antu tabia bu, tabia makasapu tabia, ya nin manggula sabap kanu kapanalipena ba sa kanu ukit u kapaguyag kagina ya nin man mutele mambu na da inan, ha? Ka ya nin pedtantaw na benal kasimba bu sa Allahu Ta'ala, upama na kapedtasbih bu, pedtandang lun san. Na ulian antu na maangga bun kagina amengka da mambu pegken, ha? Upama na da ipaguyag, na ngin i kaangan nengka lun? Di bun mapia i ginawa nengka mag-study. Kaproblema nengka bun, labi pan amengka nakapamilia ka, ka apia ngin pan, na di magaga na kapembatia san, kapapegkadakel sa kapag-study. I upama na makapambuat sa bagas. Santu upama di nengka pagatun sa pedtalun antu kakua sa uyag-uyag sa dunia. Antu ba i ikaisa, i nia ba bulga antu, nia nin mana na su taw na masulut i kapaguyag nin sa di makangga sa lekanin su ukit u kapaguyag nin. Ha? Sa upama na ginawa nin su pamilia nin na upama na makandaya sekanin magilmu. Na ngin na ikalima, manga pagali ku, manga Bangsamoro, a kadsabapan tig i Imam Shafi'i kakua sa ilmu, suhbatu ustad, na kadtagapeda sa ustad. Kadtagapeda sa mataw, kabakat sa mataw. Kagina taw a masalipakat sa mataw, na kagina mataw anan, na makasawid ka den. Uway, tambuan tu su taw na apia ngin i bakat nin, i klas nin na ya nin katatapan, amengka bakat ka sa taneg kun, na apia ngin pan aden antu, upin ka di nengka entenan bakat, na apia ngin pan, na upama ka di ka makapanegkaw, na kabedtuan ka maya taneg kun, benal kagina ya nengka antu manga kapeda taneg kun. Ugaid apia ngin pan man makasawid ka bun man. Maitu ba su bakat sa upama na mategel manginem sa makalangut. Maitu ba su langun na bakat sa endaw san a bakaten. Na amengka bakat ka sa ustad, ya pedtalun i ustad, upama su ulama di, paganay i mana tun, su migkataw sa ka-Islami, na makasawid ka den. Na ngin ba i kapabakat sa kanilan? Na ya nin mana su kabakat sa kanilan, na upama ka su manga pagali antu timpu na upama kuan na makadtagapeda kanu, saguna nia timpu manga pagali ku, manga Bangsamoro a limu nu Allahu Ta'ala, na apia di nengka bun makadtagapeda sa, ngin pan a, upama na kuan kanu, kagina saguna nia ta sabap sa kinapamagiseg-iseg a timpu na nia su cellphone. Nia su, maya sekitanu sa maya timbang muna, apia di tanu pamakapagadapay, na uman enggay na Khamis, ampun, uman enggay na Ahad, Isnin a timbang a pamakabakat tanu, pamakadtagapeda tanu, kagina nia tanu sa inumbal u Allahu Ta'ala nia, nadsabapan a limu nin i nia a tidtu-tidtu a kausal tanu nia ba sa upama na Facebook nia atawa ka nia ba sa social media nia. Na ilay nu ba, na langun a taw a semia ba, ha? Atawa ka bakaten nin ba nia ba, na makasawid den sa ilmu kagina nia ba i ustad nia. Apia di nengka kadtagapeda sa upama na pakapagubay kanu, na ustad kagina pamandu. Na ya ped sia mana na pedtalun a suhbatu ustad. Na ya nin mana, entu ba, makapakikineg ka sa lekanin. Dikena madtagapeda ka sa maya, sekanu ba, makapakikineg ka mismo sa lekanin kagina, tig u manga ulama, amengka pembatia su taw sa kitab ka sekanin bu. Ka di nin mun mapakikineg lu sa kanu taw antu a i-explain lun, na kapag-explain nin kanu kitab antu. Ka ya nengka pedsaligan a kitab antu na, ya kadtalu nu, apia si Imam Shafi'i ba na pidtalu nin tig nin mana kulang. Kulang tig nin ka aden antu mambu a tabia nengka malimban i kasabut nengka lun. Upama na su paham nengka sa kanu bitiala antu, na bida den mun amengka ma-explain nu taw antu a mismo a su, upama na, dikena ku maya pedtalun sa maya, kuyug aku sa upama na sheikh, weda maya, kuyug ta sa kanu pedtalun a upama na estudiante atawa ka panunta sa ilmu. Weda, nia ba i pedtalun ku nia, bida sa maya, amengka pembatian nu taw muna, upama su pangagi ku minsan kakineg nengka mismo lu sa kanu taw antu a, upama na lu sa kanu ngali nin den i kapembitiala nin sa kanu bitiala. Entu ba i katimbelan nin i pedtalun a ikalima nia, na su kadtagapeda sa kanu mataw, na kadsabapan nin na kakua nengka sa kanu ilmu. Kagina aden antu makakineg ka taman sa bitiala sa lekanin. Ka apia ngin pan, apia man dikena uman enggay ya nin bu bitiala ka-Islami na apia ngin pan, na upama na madakel bun i bitiala nin sa ka-Islami. Na ikanem a nia, nia ba i last a kakua tig i Imam Shafi'i. Si Imam Shafi'i, su upama aden antu mazhab nin a mazhab al-Shafi'i, na tig nin tulu zaman. Ya pedtalun a tulu zaman a kinauget a timpu. Sia den sa kauget a timpu na taw sa langun a galebek, nia ba i pedtalun nia na maya experience. Su taw a nauget kanu galebekan, na sia kapalite sa aden apia ngin pan a bida sa kanu bagu pan. Kagina taw ba na nauget kanu galebek, apia ngin a galebek a taw nauget lun sekanin kapamandu, sia sa kandakwa, kapaninindeg, sia sa kapapamilia, sia sa endaw a galebeken, kapen-drive sa truck. Langun a galebeken, amengka nauget ka lu ba kanu tu ba timpu, entu ba galebekan, na apia ngin pan, na aden den kabida nengka sa ya nin mana makakua ka den lu ba sa kanu entu ba galebekan, upama kapen-drive. Na ya nin mana kalabi 20 lagun a pen-drive ka bu, na bida sa kanu pendrive a nakasagum pon sa guna i kapendrive nin. Kagina madakel i naukit-ukit tanan antu i nakaabi 20 antu i kapendrive nin. Maitu bun su migkataw, pendakwa a nakaabi 20 guna pendakwa bu, na bida bun. Maitu bun su mibpamilya, migkatuan sa kinapamilya, na madakel i naukit a kapamilya a di magaga nu nakabagupan. Na tembu antu, ya nin mana na kauget a timpu, experience, upama na ukit a, upama na nadanasan, tig nilan, nabataun, ha, upama, ngin pan a, madakel i basa uni nia. Na entu ba. Na mbalinganan tanu i pedtalu ni Imam Shafi'i a nia, manga galebekan atawa ka manga sipat a kadsabapan a kakua nu taw sa kanu ilmu, amengka ukitan i nia ba. Ya pidtalu ni Imam Shafi'i, ya nin Arabic, kagina Arabic i nadtalu lun, na tig nin, tig i Imam Shafi'i, tig nin, "Akhi, lusud ku," tig nin, "sa tian, babay mama sa maitu, lan tanalal ilma, di nengka," tig nin, "makua su ilmu, su, ya nin ilmu, ya mana su knowledge, illa bisittatin, ya tabia na makaukit sa nem timan." Sa lekanin nia kailay lun kagina aden manga sabap. Ugaid na masiken lekanin mana manga mutus mambu i nia. Sa umbika an tafasili, panudtulen ku sa leka, tig nin, i details nin, gugudan nin i nia ba nem timan a pidtalu nin a kakua sa ilmu. Ikaisa, zakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustad wa tulu zaman. Zakaun, ya nin paganay. Ya nin mana na amengka aden sa leka, aden kanu taw i kabalitanud, kabright. Na makakua sa ilmu sabap sa kabright nin antu. Wa hirsun, ikadua, na katiakap. Santu ba i pedtalun antu a katiakap, na basta tiakapan nin i uras nin, endu tiakapan nin i langun a kadsabapan a kapagilmu, kapanimu sa manga ilmu, kapanimu sa manga kitab, kapanimu sa endaw san a kuana. Na nia ba nakuyug sia ba, aden pan manga taw a ya nu nikang i katiakap nian sa kapagilmu na pedtatagit sa kalatas a manot. Nia manga notebook a manot. Endaw i kasagadan nin a mabatia nin a ilmu na ipedsulat nin entu ba. Kagina endu paka-record. U di manem na aden antu a pamikil. Kagina aden antu a pamikil ka na aden nakabaguan a pamikil ka mapia. Tabin su migkakataw bun andang na isulat nin. Isulat nin entu ba. Kagina entu ba pembuat bu entu. Na ped ba entu sa pedtalun antu, ya nin mana katiakap. Entu ba hirs antu. Ikatelu, ijtihad na kadtantu, kapamikil. Santu i pedtalun antu a kapamikil antu na upama na tantu bun na sa ya nin mana apia maugat bun na tiglan nin. Sa ukit a basta kapamakikineg sa kapangaten sa kapagilmu, ped ba nia ba sa ijtihad, kadtantu. Ngin pan, bulghatun, ikapat, na amengka aden matantu a nakasenggay a kauyagan nin. Na nia ba pagapasen nu taw. Amengka pegkuyug sekanin sa apia ngin a galebek pan, kapendakwa, su ped pan, kapedsimba sa Allahu Ta'ala, apia ngin pan amengka aden nakasenggay a kauyagan nengka. Na malu ka bun makakuana, makatudu, mapia i kasimba nengka sa Allahu Ta'ala. Ugaid a amengka apia su upama na ngin pan a ipedtangan, na panuntulen pan. Ugaid a ya taman i ipeliu sia, manga pagali ku, manga bangsa Chamorro, amengka di ka mambu benal pakagaga. Pamikil ka bun. Na maitu amengka uyag-uyag nengka na takapan manuntul na pila ginawa nin. Ugaid a aden taw a panalipenda. Na pedsalig bun dusan, panalipenda na entu ba i resulta nin. Na entu mambu na pedtakam pan panuntul i paguyag. Upama bu ka pangganin sa uras intu na malu makasengaw. Na entu ba. Na entu ba i ikapat antu, na ya nin mana na masulut, maaden su makasenggay su ipaguyag. Sa ya nin mana di den makalingasa kanu taw kanu kapagilmu nin. Na ikalima, na ya nin mana kadtagapeda sa mataw. Kadtagapeda sa ustad, udi na alim, udi na sheikh, sa makapagadapen ka, makapakikineg sa lekanin, upama na di ka makapita sa lekanin, na kakuayan ba namba sa ilmu, ped i namba kapegkakua sa ilmu. Na ikanem, a nia ba i lasan na kauget a timpu. Sia den sa taw a matiakap pangagi sa ilmu sa nauget. Upama dikena nagan bu gaid, ka pedtantu, pamikil, continuous na makakua sa ilmu. Kagina ka maitu, manga pagali ku, manga bangsa Chamorro, na medyu baya pan i uras tanu nia, bali mbalinganan tanu i muntus a manga bitiala tanu, ya tanu nambitiala saguna, na sia tanu, upama na ya tanu topic, na kun aliman. Aden ka su ginawa nengka sa baluy ka sa ulama. Babay mama. Na upama ka di nengka mabaluy sa ulama ka, di nengka magaga intu, di nengka sulut, au muta'alliman, atawa ka pangagi ka. Pangagi ka. Au mustami'an, atawa ka pamakikineg ka. Atawa ka di ka manem mamakikineg, nia ba i ikatelu, au muhibban, na malini ka sa pedtalun antu a galebekan antu a panun i kabaluy nengka ulama, panun i kabaluy nengka sa mangagi ka udi makikineg ka. Ya ka di nggula, wala takunil khamis. Endu ka pembaluya su ikalima. Ngin a ikalima, da lu sa pat timan antu. Ya ntu pat timan na maulama ka, mangagi ka, makikineg ka, malini ka, sa ntu ba i langun na nalabit antu. Na ya ikalima na da kaluba. Na ngin i da kaluba? Di nengka kalinian i kapagilmu. Panilatilan ka, sungkangen ka, na ntu ba ka makabinasa ba entu salka. Ikadua a nakua tanu sa muntu sa nia kapagilmu a nia. Na su taw na kapagilmu na dikena besen i nia aden limit nin pan sia, upama ka nakapasa su taw sa maya grade a 10 benal, naka-master, nakadoktor, endaw san, na temelen. Ya nin mana, apia temelen na dikena pedtelen sa ya nin mana kapag-study. Pantag bu sa eskwela antu na temelen den, kay naka-graduate mambu. Ugaid na di kapakay di remibiu. Ya pedtalun sia. Di kapakay di continue su kabatia, kapakikineg, kapanuliman. Sa kanu entain a pembitiala, entain a pembitiala sa ilmu, enduken, kagina magiahil ka. Entu pan ba magiahil ka, ka entu ba kadtalu ni Ibn Mubarak, a tig nin, la yazalul mar'u aliman. Di den kapinda su taw, babay mama, aliman sa ulama sekanin. Ma talabal ilm, taman sa pedtuntut pan sa ilmu. Wa in dhanna, amaingka naantap nin, annahu alimun, i migkataw den sekanin, ka di den manuntut sa ilmu, di den mangagi, di den makikineg. Ha? Kagina mambu naka-graduate, aden napasad nin. Ha? Na pakadagiahila, na entu pan ba ka nagiahil. Na madakel benal a maya ba taw. Na tembu antu sabap sa entu ba a nanggula, temelen den, di den manuliman, di den makikineg. Aden pan antu ya nin bitiala, tig nin nia ba su manga ipenggula nin ba nia su bitiala nu antu, upama na aden sheikh ami, aden ulama nami. Na di nin katawan i, di katawan i entu ba. Rimibiu bun entu, rimibiu bun entu ba ulama, atawa ka na makikineg bun, na manuliman bun. Ikadua, na ngintu su timpu nin antu, na magidsan kanu timpu nu entu ba. I aden a makabagu, a dait a upama na ibagu nu taw, ha? A dikena pakagegga kanu agama Islam, ka pakatambil sa kanu da'wa, pakatambil kanu kapaninindeg. Na amaingka di nin masugat, na aden antu kapasangan. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya ikatelu, na su kapanuntut sa ilmu, na fardu ain. Ya nin mana na kawagib kanu uman i pidsakatawan, sa kanu amaingka ya ilmu i pantag sa simba sa Allahu Ta'ala. Pantag sa kanu kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na amaingka ya ilmu i sia sa kadudunia, na ya bu nawagiban na su ped bu kanu taw. Ka amaingka manggalebek kanu ped na manga taw entu ba na nakalibeli den su kangadakelan. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, aden pan ba sia nakua tanu i kadtalu ni Imam Shafi'i a nia. Upama na manga ngin timan a di tanu labiten, salta na su ukit u kapangagi na madakel benal ukit nin sa saguna, a tibaban tanu bu nia ba, na itagu tanu sa ginawa ka masla a malipus salkitanu, u di tanu ba nia upama na, ya nin mana pamakutan, a nia den ba manga teknologi a nia a bagu ka di ta katawan antu mapakay masalin ba nia sa upama na makaged. Makaged, kagina dipindi nia sa upama na kanu timpu-timpu, mapakay ba nia madala, ka masalin menem i ukit nin. Na kagina ka maitu na sia bu taman, pedsukuran ku su langun nu sekanu manga pagali ku pamakikineg, na makikineg kanu manga muhadara tanu. Pangenin ku sa Allahu Ta'ala na taliman nin su langun-langun nu manga kapegkaugat tanu, endu kapanalumasayan tanu sa kanu kapakikineg tanu sa kanu manga bitiala nu agama Islam, endu pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na rizikian tanu nin sa langun nu makineg tanu sia na makanggulan tanu, matagu sa ginawa tanu, sa makanggulan tanu sia kanu manga ginawa tanu. Na ya den last, pedsukuran ku na su manga suled ku manga babay, pedtanding sa kanu United. Na kagina ka maitu, na sia bu taman, papeumanay tanu sa ped a gay, gay na Ahad a nia mauma, endu Isnin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.